Jonjon dah kalau udah banyak empan mah. Kambing makan banyak banget. Untung gampang sekarang mah. Banyak banget ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain, Ki? Habis dari rumput buat kambing. Ngomong-ngomong lu jeung siapa? Lah, Ki, ini saya ponakan Aki. Apa sih? Ya, ini saya. RW? Iya, ini saya RW. Buset deh. Ya, gua mah Yaelah. dah. Maklum, mata gua udah kurang lebih cetak. Asal malam gua PCS mulu. Aki mah. Oh ya, apa dari sana, Tong? Emprak johor saya, Ki, di rumah mah. Ada bojo, gua sana nah. Iya, Duduk, duduk. iya, Ki. Ayo sini, Tong, duduk, Tong. Aduh. Ngomong-ngomong, emak bapak lu sehat? Alhamdulillah, Ki. Emak sama bapak sehat. Ngomong-ngomong, Ki, ini rumah sepi bae. Emang nenek-nenek kemana? Oh, nenek-nenek gede beradabnya. Berarti bang lantaran gua update status di Facebook. Ya. Purik kan ke rumah anaknya loh. Urup atau purik, Ge. Mau ganjen banget aki-aki, Ge. Biar kekinian aki-aki kan perlu gaul. Iya. Ngomong-ngomong ada apa lu tumben-tumbenan harus sari-sarinya kemari? Itu dia, Ki. Datangan saya kemari. Di rumah pusing banget, saya. Lah kapan lu mau penggawe? Puyengin apa? Kan aku tahu sendiri, karena lagi zamannya copit. Heeh, entar kan lu. Gara-gara copit, no. Saya diurak-urak sama warga. Heeh, entar kan lu. Asal orang datang warga, weh gue kebagian ini bansos. Entar kan lu. Yang merah kagak, yang kuning kagak. Entar kan lu. Tekan-tekan mulu, aki-aki merdain tokonya. Ah, malput ah. Gila jadi mau marah bae. Adat mah nong segala gede-gede. Nih, apa lu tau dewek? Gua mau baca ya orang bisa, nulis ya orang berek, kulkas gua orang punya, TV gua orang punya. Gua punya sepacul-paculnya doang no. Udah petak ya. Nih, Tong, yang namanya penggawe mah itu udah amanah. Kudu ikhlas, kita kudu redo ngejalaninnya. Ntar dia ada lebahnya. Sekarang lu jadi RW. Lah siapa tahu ntar mah nih 2024 calonan lurah. Di lurah saya, Ki. Lah jadi lingmas. Iya, Ki. Montong segera jadi lurah lu mah. Emang apa, Ki? Entah kan hedon. Susah aja belagu boro-boro jadi lurah. Ntar adanya di bambu runcing, adanya di tenda biru. Ya abong, Ki. Udah besok syukurin jadi RW, jadi RW. Lu segala apa baik. Sekarang bagaimana ini, Ki? Solusinya saya kudu bagaimana? Udah getong, sekarang mau syukurin yang ada. Ya, Ki. Yang namanya warga mah, ya wajib ke begitu ke penggawainya. Apa lu aparatur pemerintahan, warga ya sebagai yang kita ayomi, wajar baik begitu. Ya, Ki. Heeh. Cuman lu kudu adil juga jadi penggawe nih. Adil bagaimana sih, Ki? Lah, kudu adil, maksudnya yang udah kira-kira rumahnya gede, punya mobil, mah jangan dibagi. Nah kalau rumahnya kayak gua begini, apa lu mau sama gua yang kuning ora, yang hitam ora, ora keingetan pisan rumahnya sama aki dewek ge. Satu lagi pesan gua nih, Tong. Iya, Ki. Lu kan jauh-jauh kemari nih ya. Benar, benar. Berhubung kambing gua nemu ke bidan, Iya, iya, Ki. pengen beranak. Ke bidan? Ngomong-ngomong lu ada duit apa cepet? Ya, aki-aki, ton gue lagi susah, segala yang minta duit sama gua. Ah, ilah. Betul.